Ulica Grodzka, jedna z najstarszych ulic Płocka, to dawny łącznik pomiędzy jego dwiema średniowiecznymi częściami – miastem biskupim, stanowiącym podgrodzie grodu z katedrą i zamkiem oraz miastem kazimierzowskim. Wewnątrz murów obronnych wytyczonych przez Kazimierza Wielkiego ulica Grodzka biegła skośnie, trafiając w bramę Wyszogrodzką, jedną z trzech w murach otaczających całe miasto. Za czasów pruskich, po likwidacji murów, wytyczono nowy przebieg ulicy Grodzkiej. Na najwcześniejszych planach miasta Płocka oznaczono ją jako Wyszogrodergasse oraz Grodstrasse. Na początku XIX wieku była ona jedyną wybrukowaną ulicą w Płocku. W 1822 roku wyprostowano jej część, likwidując drewniane kanonie. Jak czytamy w obszernej monografii Płocka arcybiskupa Antoniego Juliana Nowowiejskiego, ulica Grodzka została przedłużona po usunięciu drewnianych domów należących do kanoników katedralnych i po wyrównaniu placów, na których one były zbudowane. Notuje to protokół sesji kapituły katedralnej z 7 czerwca 1822 roku, a inne protokoły od roku 1824 do 1838 skarżą się, że miasto przyobiecanego wynagrodzenia za domy i place nie dało. Przy ulicy Grodzkiej, ruchliwej i handlowej, jak pisze o niej Maria Macieszyna, w XIX wieku znajdujemy liczne sklepy żydowskie, w tym Rubina Ziegelberga, Szlamy Goldberga, Lejbusia Papierczyka, Estery Feigi-Kempner, Izydora Wassermana, Abrama Cemblera, Rafała Segała oraz Kiwy Kona. W samej tylko kamienicy na rogu Jerozolimskiej i Grodzkiej, należącej do duchownego żydowskiego pochodzącego z Piotrkowa, Jakuba Szmula Chorowica, w połowie XIX wieku mieściło się aż 6 sklepów, których właścicielami byli Icek Bieżuński, Lejzer Ettinger, Mojżesz Braun, Estera Kępińska, Pinkus Papierczyk oraz Lewek Bressler. Vis-a-vis tego domu mieści się jedna z dwóch najstarszych kamienic barokowych w Płocku, która w okresie międzywojnia należała do Izraela i Dwojry małżonków Klinger. W latach 60. XX wieku w kamienicy mieszkał Stanisław Staszewski, naczelny architekt Płocka, ojciec muzyka Kazika Staszewskiego, związanego z zespołem Kult. W sąsiedniej kamienicy pod numerem 2, która stanowiła własność Józefa i Wiktorii małżonków Nowak, funkcjonował sklep z pieczywem Jana Kłosińskiego, zakład fryzjerski Adam, zakład zegarmistrzowski Mendla Renbauma i krawiecki Izaaka Pagórskiego, a także punkt sprzedaży wyrobów cukierniczych sióstr Mariawitek. Kamienicę przy ulicy Grodzkiej 5 wybudował w 1838 roku kupiec Juda Steinig-Wellerothstein. Przed wojną mieścił się tu gabinet Mieczysława Temersona, znanego płockiego lekarza, specjalisty chorób wewnętrznych, zarazem działacza społecznego, współzałożyciela Towarzystwa Opieki Bezpłatnej nad Biednymi Chorymi Żydami oraz przewodniczącego płockiego oddziału Stowarzyszenia Auxilium Academicum Judaicum. W kamienicy przy ulicy Grodzkiej 5 przyszedł na świat jego syn Stefan Temerson, awangardowy twórca filmowy, pisarz polski i angielski, myśliciel, poeta i plastyk, zasłużony dla kultury polskiej i angielskiej. Mieszkał tu także do wybuchu II wojny światowej Kazimierz Askanas, adwokat i działacz społeczny, autor cennej pracy zatytułowanej Sztuka Płocka. Kamienica przy ulicy Grodzkiej 8 została wzniesiona w latach 1875-1876. Jej ostatnim przedwojennym właścicielem był Lewek Kilbert, członek zarządu Stowarzyszenia Pokój Wiernym Izraelitom, prezes gminy żydowskiej i szkoły Izodatora, dyrektor Banku Kupieckiego Spółdzielczego przy ulicy Tumskiej 16. W podwórzu nieruchomości znajduje się unikatowa kuczka w stylu modernistycznym, jedna z niewielu kuczek zachowanych w przestrzeni miasta Płocka.
Jedna z najdłuższych kamienic XIX-wiecznego Płocka pod adresem Grodzka 9 została wzniesiona na początku lat 60. XIX wieku przez Roberta Blumberga, właściciela cegielni, współorganizatora Towarzystwa Straży Ogniowej Ochotniczej w Płocku i Towarzystwa Wioślarskiego. W kamienicy przy ulicy Grodzkiej funkcjonowała w latach 1872-1887 księgarnia Izydora Wassermana, inicjatora powstania Towarzystwa Udzielania Pomocy Lekarskiej ubogim i chorym Żydom Ezras Hoylim oraz wiceprezesa zarządu Żydowskiego Towarzystwa Dobroczynności. Na początku października 1877 roku w oficynie nieruchomości została uruchomiona Szkoła Tańca Towarzyskiego Konstantego Łobojki. Mieścił się tu także zakład zegarmistrzowski i kantor Loterii Szymańskiej oraz skład towarów łokciowych i galanteryjnych, zagranicznych i krajowych Szmula. W latach 80. XIX wieku funkcjonowała tu pracownia ubiorów męskich Bernarda Frendlera oraz pralnia wiedeńska Salomei Finkelstein. W latach 1900-1936 pod adresem tym działał skład apteczny Władysława Sztromajera, a w okresie 1933-1936 mieścił się tu sklep z winami i towarami kolonialnymi Leśniewskich. Przy ulicy Grodzkiej 9 mieszkała Roza Holzman, pierwsza w Płocku kobieta adwokat, absolwentka prawa na Uniwersytecie Warszawskim. Przy ulicy Grodzkiej 10 w kamienicy Władysława i Bronisławy Adamkowskich umieściła się przed wojną siedziba Domu Ludowego założonego w 1907 roku, którego jednym z członków był Roman Lutyński, prawnik, ludowiec, działacz społeczny, prezes Towarzystwa Naukowego Płockiego. Działał tu także Płocki Oddział Stowarzyszenia Kupców Polskich, z którym związani byli m.in. Stanisław Przedpełski, właściciel składu nasion, drzew i krzewów oraz zakładu szkółkarskiego, a także Bolesław Detrych, współwłaściciel znanej płockiej drukarni. Kamienica przy Grodzkiej 11 została wzniesiona w latach 1841-1842 przez Samuela Majerana. Od 1876 roku funkcjonował tu magazyn mebli krajowych, wiedeńskich, hamburskich i berlińskich, a także skład luster w ramach złoconych, mahoniowych i orzechowych, salonowych i do sypialni Lewina Zemana. W kamienicy mieścił się także magazyn jubilerski Grünbauma, oferujący wyroby brylantowe, złote i srebrne z fabryk francuskich i angielskich. Przy Grodzkiej 11 mieściła się siedziba Towarzystwa Kursów Wieczorowych Żydowskich w Płocku, którego współzałożycielem był Becalel Okolica. Funkcjonował tu sklep błowatny Alfreda Blaja, kupca, współzałożyciela Uniwersytetu dla Wszystkich w Płocku, działacza Komitetu Niesienia Pomocy Żydom w Płocku, Związku Kupców Żydowskich oraz Żydowskiego Towarzystwa Dobroczynności, a także sklep obuwniczy Salomona Epsteina oraz mleczarnia Mariawicka Płoczczanka. Przy Grodzkiej 11 mieszkał Mieczysław Goldberg, syn Szlamy Lejby i Enty Julii z Dancygierów, dziennikarz, dramaturg, poeta, krytyk sztuki, eseista, działacz socjalistyczny. Kamienica przy ulicy Grodzkiej 13 została wzniesiona w 1829 roku. W latach 70. XIX wieku mieścił się tu skład mydeł, świec stearenowych i łojowych, krochmalu i zapałek Augusta Borna. W kamienicy funkcjonował także sklep Alberta Wagnera, w którym można było nabyć lampy, wyroby porcelanowe, fajansowe i szkło, wyroby platerowane z fabryk Józefa Frażeta i Norblina, a także ozdoby salonowe, zabawki i perfumy. Wagner prowadził także wytwórnię ceramiki artystycznej, w
której wytwarzano m.in. ozdobne kafle piecowe. Był zarazem właścicielem fabryki rur cementowych w Płocku. Przy ulicy Grodzkiej 13 mieściła się siedziba Towarzystwa Polskiego Żałobnego Krzyża, którego członkiem był m.in. pastor ewangelicko-augsburski Robert Grzegorz Kundlach. Towarzystwo otaczało opieką płocki cmentarz garnizonowy oraz groby poległych na wojnie żołnierzy w powiecie płockim i w okolicach miasta za Wisłą. Kamienice pod numerem 14 i 16 zostały wzniesione kolejno w 1883 i 1871 roku przez rodzinę Kempnerów. W 1857 roku Chaim Rafał Kempner otworzył przy ulicy Grodzkiej dużą księgarnię, przy której funkcjonowała czytelnia i wypożyczalnia. W księgarni można było nabyć wszelkie nowości wydawnicze, romanse, powieści najznakomitszych pisarzy, podręczniki szkolne oraz książki do nabożeństwa różnych wydań i autorów w rozmaitych oprawach lub bez, dzieła duchowne, kazania, dykcjonarze we wszystkich językach, książki dla dzieci, atlasy, mapy oraz wiele innych. Po śmierci Chaima Rafała koncesję na prowadzenie księgarni uzyskała jego żona Estera Feigas-Erlichów, która była właścicielką składu materiałów aptecznych, handlowała wyrobami tabacznymi oraz posiadała kolekturę loterii. W 1881 roku prowadzenie księgarni przejął jej syn Ludwik Kempner. Przedsiębiorstwo funkcjonowało przy Grodzkiej 14 do 1914 roku. Kamienica przy ulicy Grodzkiej 15, której właścicielem był kupiec i członek Komisji Przemysłowej przy Rządzie Gubernialnym w Płocku Mikołaj Żołobow, wiąże się z historią płockich zakładów fotograficznych. W 1890 roku swoje atelier otworzył tu Wacław Jankowski. Jego zakład artystyczno-fotograficzny specjalizował się w wykonywaniu fotografii plenerowych, fotograficznych reprodukcji obrazów i starych fotografii oraz portretów formatu wizytowego i gabinetowego. W 1900 roku zakład fotograficzny Jankowskiego przejął Aleksander Rzewuski. Od stycznia 1904 roku atelier fotograficzne przy ulicy Grodzkiej 15 prowadził Apoloniusz Grzywiński. Asortyment wykonywanych fotografii w jego zakładzie był bardzo szeroki. Jak wynika z reklam na łamach lokalnej prasy, zakład specjalizował się w wykonywaniu fotografii atelierowych i plenerowych, grupowych i indywidualnych, fotografii ręcznie barwionych, m.in. kredkami, oraz fotografii nagrobkowych, zdjęć na porcelanie. Zakład fotograficzny Grzywińskiego działał tu do 1918 roku. Po II wojnie światowej przy ulicy Grodzkiej 15 mieścił się zakład fotograficzny Ireny Piotrowskiej. Inny płocki fotograf, Juliusz Dąb, uwiecznił na swoich zdjęciach w 1916 roku ulicę Grodzką i uroczystości z okazji 125. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. W okresie II wojny światowej nazwa ulicy została przemianowana na Burgstrasse. Po wojnie wrócono do dawnej nazwy ulicy. Obecnie ulica Grodzka, licząca około 200 metrów, to jedno z największych skupisk lokali usługowych w Płocku.